Terlihat anak ini yang terbangun dan sangat kaget ketika mendengar suara yang memanggil namanya di balik tembok. Anak ini pun teriak dan memanggil bapaknya. Bapaknya datang terus nanya, "Ada apa, Nak? Kok teriak-teriak sih?" Anak ini bilang kalau tadi ada suara yang memanggil namanya di balik dinding Den. Seakan tak percaya, bapaknya nyuruh anaknya untuk tidur lagi. Terlihat di sekolah anak ini menggambar apa yang dia lihat di kamarnya. Pas Bu Guru lihat kok aneh gitu. Karena penasaran, Bu Guru membawa gambar itu ke rumah anak ini untuk memastikan apa sebenarnya itu.